Duw a helpo'r dyn sy'n tynnu'n groes i'r lleill. Haia fi sy'n ma, just checio mewn. Wyt ti di clywed am y rhinos yn y sgwar? Ffonio fi nôl pam gei di gyfla, dwi just isio checio bod chdi'n saff. Be os dwi di dal yr rhinoceros ma? Ond ma'n papur, ma'n ffaith. Celwydd i'r cyfan. Dwi'n manildio. Dim fi.